כך זה נראה הלילה בביתו של המחבל דיה חמרשה בכפר יעבד שבצפון שומרון, המון משולהב קורא ומעודד. امرا عاديا وطبيعيا عند ضياء ابن يعبد القسام ان يهب ليدافع عن ارضه سواء في يعبد او في تل ابيب هي ارض هي ايضا ارضه وهناك ذهب ليدافع عنها ورفع راس اهل هذه البلده انه يكون هذا سموخ لخصات جنار شرشوت فلسطينيه ابو مازن بهدعه خارجه متامو ات رصخ الازرخيم الاسرائيليين واوصف كي رصخ ازرخيم اسرائيليين وفلسطينيين لا يوביל الا ليدردروا المצב אבל זמן קצר לאחר מכן נראו דגלי פתח, ארגונו של אבו מאזן, מול ביתו של המחבל, וראש הפתח בג'נין ביקש לקחת קרדיט על הפיגוע. היום אביו של המחבל השמיע קול אחר וטען שאם היה יכול היה מונע את הרצח. אבל הקולות בשטח מדברים בעד עצמם, חלוקת ממתקים בערים ביהודה ושומרון ובעזה, וארגוני הטרור שמשבחים את הפיגוע שמגיע אחרי רצף צמוד וקשה של אירועים. לרוח השהיד הדائر البطل ضياء حمارشه الذي اثلج صدورنا في هذه الليله الغراء عشيه ذكرى يوم الارض صوره نصر الحقيقه وصوره بطوله التي شاهدناها في بئر السبع ابو القيعان في الخضيره اخباريه امس حمارشه يرسخ معادلات جديده يفهمها الاحتلال جيدا המחבל דיה חמרשה בן 26 שהה בארץ באופן בלתי חוקי ונידון לשנתיים וחצי מאסר לפני כ9 שנים בעקבות כוונה לקנות חגורת נפץ ולבצע פיגוע. طبعا احنا لما تلقينا الخبر انصعقنا وتفاجئنا بس بعد ما شفنا الفيديو على التلفزيون وعلى المواقع يعني شيء بيرفع الراس شيء بيرفع الراس كثير كثير. בעמוד הפייסבוק שלו כינה עצמו המחבל אבו מוהנד, על שם המחבל מוהנד חלבי, שרצח ב-2015 שני ישראלים, ופוסטים שפרסם בעבר שיבח את האינטיפאדה וטען כי אין מקום לציונים בארץ הזו. היום הגיעו כוחות צהל לכפר ועצרו כמה מקרובי משפחתו של המחבל, אבל ברור שהאווירה בשטחים רחוקה מלהיות רגועה. כל זה ימים ספורים לפני תחילתו של חודש רמדאן.